إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين سائر الأنبياء والمرسلين وجميع الأولياء والشهداء والصالحين وتابعين للمعلمين ولأستاذنا ومشايخنا ولوالدينا وإلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف يكتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه بالدارين آمين. Hal-hal yang bergantung dengan mayit. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini kita sama-sama bisa berkumpul bermajelis ilmu. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini menjadi nilai ibadah bagi kita, menjadi penghapus segala dosa dan kesalahan kita. Amin ya rabbal alamin. Setelah kita membicarakan tentang masalah sembahyang, kemudian kita belajar masalah tentang hal-hal yang berkaitan atau bergantung dengan mayit atau pelaksanaan jenazah. Apabila seorang muslim meninggal dunia yang bukan mati syahid, maka fardu kifayah atas orang-orang yang mengetahuinya 4 macam. Nah, jadi apabila ada orang non muslim, baik itu lelakian atau babinian atau muda-mudi, kekanakan atau bayi sekalipun, nang selain meninggal dunianya itu selain daripada mati syahid. Contoh misalnya berperang, maka hukumnya adalah fardu kifayah atas orang-orang yang mengetahuinya itu 4 macam.
Jadi kewajiban kita nang hidup nih. Pertama yaitu memandikannya. Nah, jadi dimandi. Nah, cuman sedikit apa ngaranna berbagi pengalaman. Artinya ulun kada memadahi berbagi pengalaman aja, dan sekaligus mun nyakawa saran siapapun yang meninggal dunia sebelum memandii itu mayit tadi, hendaklah kita itu sebagai ahlul mayit, keluarganya lah, hendaklah terlebih dahulu umpama misalnya memandii jam 9 atau jam 10 misalkan, maka hendaklah kita itu terlebih dahulu, kita keluarga nih, ini perlu diperhatikan. Pertama, mayit itu apabila masih berbaju dipacul bajunya dulu. Bajunya dipacul. Kalau misalnya berselawar, selawarnya pacul. Bila yang ngalih memacul lewat batis, gunting. Nah, ditatak. Bajunya ditatak. Jadi kalau meninggal dunia jangan dibiarkan sampai pemandian nang memacul bajunya, jangan. Kita keluarga ini dulu membersihi. Nah, itu nang dijelaskan di dalam Parukunan Jamaluddin. Itu. Nah, itu pertama. Apabila memaculinya itu amonnya kawa, amonnya sidin meninggal, hanyaran meninggal tuh dalam keadaan berbaju, pacul bajunya. Bilanya betapih, pacul tapihnya, selawarnya pacul. Apalagi masih berselawar dalam segitiga, ada dipacul-pacul. Jangan dipacul. Nah, kemudian imbah dipacul tadi arahakan ke kiblat. Batisnya deh. Dikiam makan lah kadakah bagus, kada usah dikiam. Jadi bilanya meninggal dunia siapakah lalakian bebinian di dalam kitab Parukunan Jamaluddin, biar aja kada usah dikiam dulu. Supaya apa? Nah, supaya ini bukan bersangka jahat memandahkan orang karas kadalah. Supaya nyaman memandii kena, nah tangannya lurus, jadi diluruskan kayak ini aja, ada usah dikiam. Kalau bakiam ini bukan bersangka jahat, antisipasi aja. Nah, apakah artinya itu antisipasi itu kada tahu juga. Nah, jadi misalnya orang tuh meninggal, misalnya habis zuhur, esok ngerjakan jar. Jadi semalaman tanggal 2 hari hitungannya tak, setengah hari, sore, malam, besokan hanya mandi. Amonnya lama tangannya nih
nyaman aja kan. Ma'alihnya nih tadi, ini bakiyam ya kalau Beb. Nah bakiyam, amunnya lama nyaman aja macol. Nah itu mudahan kita ini meninggal dunia awak kita ini jangan karas. Mudahan jangan karas. Nah jadi lurusakan aja. Nah lurusakan aja. Hukumnya apa garang jar? Wajibkah? Sunatkah? Apa sunat aja? Munnya hendak nyaman tuh pilihnya kawa dikiamakan kena aja ana mangapan. Nah kiam ya apa? Nah jadi supaya apa jar dalam kitab Parukunan Jamaluddin supaya nyaman dan memudahkan memandii mayit tadi. Nah, karena munnya misalnya kita kiam bedahulu seharian semalaman mayit tadi karas umpama. Nah ini membujurakannya nih, ini sepengalaman kita lah nang kita melihat tuh nah ngalih juga pemandian tuh membujurakan. Nah kada kawa menarik kayak orang nang hidup kalau dibingkas sekali kayak itu kasihan kawan. Sakaratil maut aja sakit sudah makin jadi karasi. Nah itu jadi lurusakan aja. Nah nyaman memandii. Nah kemudian kalau sudah dipaculi apa macam tadi kaina belenya misalnya baisukan nak mandi di jam 9 imbah subuh tuh nah imbah subuh kita nih ahli mayit nih ahli waris nih keluarga kita buka kita lihati kalau pena tak kami sidin ada kawal lagi bahkan meh ada kawal lagi kalau kau WC. Nah kalau tak kami di situ lihat itu nah dilihati pulang apa duburnya kalau pena buang air besar kalau sini mah habisakan rezeki dalam parut. Nah ya kalau keluar kotoran tadi nah itu dilihati kada salahnya dilihati lah. Nah itu belenya keluar nah diberasihi ya lawan tisu kah berasihi. Nah jadi nyaman apa hendak memandi pemandian tuh nah nyaman. Nah itu nah itu diantaranya tadi sebelum apa sebelum memandikan. Nah masalah memandikan mayit ini kalau nang meninggalnya itu misalnya lelakian maka nang bagus nang abdolnya itu memandi itu lelakian juga. Terkhusus nang bagus memandiinya itu apa keluarga itu mayit. Misalnya abahnya meninggal anaknya nama mandii. Nah itu misal
Kalau misalnya bebinian nang meninggal, maka nang bagus benar nang memandiinya itu bebinian juga. Nah, terkhusus adalah keluarganya. Nah, apabila kadada keluarganya nang memandiakan, maka wakilnya. Nah, itu wakil kita deh. Siapa nang kita pinta untuk memandii. Tetapi boleh seandainya misalnya nang meninggal dunia itu misalnya bininya, maka lakinya boleh memandii. Boleh lakinya memandii. Kenapa? Karena di dalam kitab itu dijelaskan bahwa supaya lebih memelihara daripada kalau ada aib itu mayit. Nah itu. Nah itu nang jadi abdol tadi keluarga tadi. Nah itu mandiinya. Cuma bilanya kadada ya wakil lah kan, siapa disuruh misalnya diminta. Dan boleh juga kalau seandainya misalnya nang laki meninggal, nang bini pemandian. Jadi ujian nang bini aku aja memandii lakiku, boleh hukumnya. Nah, ayo nak minta mandi lawan bini kah? Boleh aja. Ada apa? Kalau ibu janji misalnya kan, umumnya mun pian hakon, pian kan pemandian misalnya. Nah bila nyalon meninggal pian aja mandi ya kan. Boleh lah, boleh. Nah kaina pulang imbah tuntung memandii lalu mengapan, biasanya sebelum ditutup muha mayit tadi. Nah kalau meninggal itu nang bini meninggal, bolehlah laki itu mencium bininya tuh, boleh. Dan kalau nang meninggal lakinya, misalnya lakinya meninggal, bininya hendak mencium terakhir, nah bolehlah, boleh. Nah itu. Jadi boleh aja boy. Kalau misalnya laki nang meninggal, anak mencium badataan, anak misalnya 10, nah 10 hikung anak mencium badataan, lalu pian nih misalnya salaku bini, bolehkah kadang-kadang mencium abahnya aja? Boleh. Bahkan sunat hukumnya kalau orang nang meninggal itu orang soleh, apalagi wali, itu sunat hukumnya tabarrukan, ambil barakat mencium. Nah itu kada batal lah wudunya aja, maka diwudui sudah, kada batal. Nang batal itu nang hidup. Seandainya kita nang mencium ini dalam keadaan wudu, maka kita nang wudu nang batal. Kalau kita mencium misalnya bini misalnya, nah itu. Karena ada kejadian di suatu kampung, ya kan? Sampai nang lakinya nih nah hendak umpat juga melihat memandii tadi, ada boleh hujan, ada boleh. Jadi nang memadahi kada boleh ini, ya kah? Mon ditakuni toh, nah pada dasarnya hukumnya kada boleh, ujar. Nah itu jawabannya, ujar. Itu ujar itu. Nah ini ilmu dadangaran, ilmu kada belajar. Ujar jan. Ujar siapa? Nah lu betunjukkan. Nah ujar si anu. Ada boleh. Jangankan bejingok melihat ke itu, nah
mamandi izin boleh, lakian nek laki itu mamandi bini boleh, apalagi sekedar melihat gitu nah, mendangani kah, menggosok-gosok misalnya boleh. Nah jadi hati-hati kita, boleh aja. Nah kemudian yang kedua, kewajiban kita nang hidup nih lawan nang mati. Nang nomor 2, membungkusnya, mengapan. Nah itu sekurang-kurang kain kafan, yaitu 1 helai kain nang menutupi aurat. Nah itu salambar aja. Nah, bahasanya tuh sapaisan aja. Nah itu sekurang-kurangnya kapan imbah di aurat kayak itu ke asal kawam apa menyulang sali aja. Nah melipat tertutup sudah. Nah itu asal tertutup aja kainnya itu menutupi, dan usahakan kainnya itu apa, jangan tarang benar supaya aurat kada terbuka, kada kelihatan maksudnya. Nah kemudian bagus kain kafan itu boleh juga 3 lapis, 3 paisan. Nah 3 pemais tadi. Kemudian tambah baju 1, kemudian surban 1 lelakian. Nah berapa jadinya? 5. Nah itu. Nah tambah biasanya apa, apa ngarannya nih, selawar apa ngarannya, selawarnya itu apa, popoknya itu apa ngarannya. Nah itulah, ada ingat lagi ngarannya apa. Nah itulah. Tapi itu kada dihitung, itu menutupi auratnya kan. Memang dihitung itu kain 3 lapis, kita lelakian nih 3 paisan, imbah itu surban, hanyar apalagi baju. Nah babinian dong, babinian minta juga, babinian 3 ya kah? Kemudian tapih, nah kemudian kerudung. Nah itu baju kita tuh, baju kita terakhir tadi, baju kita selawasan. Nah kemudian yang ketiga, menyembahyangkan. Nah menyembahyangkan, amunnya kawa menyembahyangkan ini ya kah 40 hikung orangnya nang balik bakal tadi 40 hikung. Nah kenapa? Nah dengan harapan bahwa mudah-mudahan di dalam nang 40 itu ada mengandung seikung kurang soleh. Nah jadi setiap nang 40 nih, ini kita nih di masjid nih lebih 40 kan, ada tuh seikung tuh walinya tuh. Siapa walinya? Nah kada tahu, Allah aja nang tahu kan. Jangan mengaku-ngaku juga, saku tuh jangan. Jangan.
Nah, menyembahyangkan. Nah, menyembahyangkan ini bersofnya, ya kah? Sofnya itu munnya labih pada 3 sof bagus. Tapi kalau misalnya kawa dijadiakan 3 sof, ya kah? Pas kawa 3 sof diulah sofnya. Kemudian yang keempat, menanamnya. Nah, mengubur. Nah, sebelum mengubur, amunnya kawa, ya kan, amunnya kawa nih, nang kita pihak keluarga nih, lalakian bang khususnya lah, nang lalakian, ambil tanah nang bakas nang betabok tuh, ya lo ambil, nah digiling-giling, halus-halus saja gin, gulung apa, diulah bebulatnya sambil menggiling, sambil membaca apa, surah Al-Qadar. Nah, inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nah, 7 biji membulati tadi. Nah, karena belinya sudah atau tunggal bijian saya juga. Nah, dibuat kena di dalam tebelanya kah atau timbai ke dalam kuburnya kah? Hendak anu tuh buat di dalam tebelanya kah? Ada bapak. Nah, bacakan itu 7 kali. Nah, 7 biji berarti kan? Nah, buat situ. Nah, kaina pulang imbah mengubur, tuntung mengubur, lalu orang mantalkin. Nah, lalu orang mantalkin. Nang mantalkin itu berduduk, kita nang mendengar talkin itu sunat berdiri, mendengarkan berdiri. Bilanya kawa berdiri. Nah, itu sunat hukumnya. Ini tuang talkin baca kan. Nah, kita mendengarkan itu sunat berdiri sampai tuntung talkin. Nah, kalau sudah betahlil duduk aja lagi kenapa ya? Nah, itu haratan mentalkin aja. Nah, sunat apa? Sunat berdiri kita. Nah, hukumnya sunat berdiri. Nah, kemudian setelah tuntung mentalkin apa macam, kita umpama keluarga nih munnya kawa jangan bulik langsung, diperlambat malaikat munkar nakir datang. Nah, karena bilanya kita ini selangkah, 2 langkah, 3 langkah, beberapa langkah, kita boleh malaikat munkar nakir datang. Nah, itu nah, bilanya sudah tuntung mentalkin, nah kita ahli keluarga nih, mun nyakawa jangan bulik dulu, duduk dulu di situ. Bapak bertahan istimat membaca apa? Allahumma ufirlahu warhamhu wasabithu. Allahumma ufirlahu warhamhu wasabithu. Bilanya lalakian. Allahumma ufirlahu warhamhu wasabithu. Nah, 70 kali baca. Nah, itu mendoakan lawan nang mayit tadi. Nah, mudah-mudahan nangaran mayit ini pacang menghadapin apa? 2 orang malaikat, pertanyaan munkar dan nakir.
mudah-mudahan wasabithu Allah subhanahu wa ta'ala tatapakan keimanannya, Allah tatapakan keyakinannya, Allah tatapakan jawabannya dengan amalnya tadi nang soleh. Nah itu jadi bagus tuh Pak Ibu. Jadi monnya sudah tuntung mangubur apa macam ya, kalau keluarga ini kayak naik bulik dulu, duduk dulu baca Allahumma ghfir laha, kalau bebinian lah Allahumma ghfir laha warhamha wasabbitha, Allahumma ghfir laha warhamha wasabbitha. Apa artinya Allahumma ghfir laha? Ya Allah, ampuni mayitnya nah, misalnya mama kah, nini kah, dan sanak kah. Warhamha, beri rahmatnya ya Allah, kasih sayanginya kadada nang mengasih sayangi lain pada pian lawan mayit nih, kami kada tahu lagi. Iyan aja Tuhan nang merahmatinya. Nah wasabbitha, nah ya Allah tatapakan ucapannya napa, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah itu mudahan ditatapakan itu toh. Nah ditatapakan imannya, etikatnya, keyakinannya, ya kah, jawabannya dengan amalnya nang soleh. Nah itu 70 kali. Nah baca. Nah seterusnya amaliyahnya tuh nah kayak nang ma'arwah maniga hari, menuju hari, menyalawi, 40, 100 sampai mahaul, itu laksanakan aja. Ada aja dalilnya. Nah itu nah kena maniga hari ke kubur beilang ya kalau. Nah ada aja dalilnya juga diilangi maniga hari toh. Kebiasaan kita orang di kampung toh nya 3 hari ya kalau lah diilangi. Nah kemudian bagus benar lagi kalau ada yang meninggal ya kah, keluarga kuitan dan sanak siapakah, malam pertama itu nah, malam pertama inya dalam kubur nang inya harapakan apa, bantuan, kiriman, doa, amal. Nah itu apa nang bagus digawe di malam nang pertama untuk mayit itu. Nah di dalam kitab Sitin Masalah bahwasanya bagus benar malam pertama untuk mayit itu kita mengerjakan sembahyang sholat hadiah. Nah itu digawe sembahyang hadiah. Nah kayak apa caranya? Nah lihat di buku-buku ada aja. Nah di buku-buku risalah amaliyah, nah tuntunan sholat apa macam itu ada aja tuh tata cara sholat hadiah. Nah insya Allah itu membantu benar menarangi kuburnya, dosa-dosanya nah diampuni Allah, dosa kita nang menggawi sembahyang hadiah pun diampuni oleh Allah Ta'ala juga. Kita nang menggawi nih Allahu Akbar 2 rakaat aja. Nah usalli sunnatan, nah kayak itu aja usalinya, usalli sunnatan rakaataini lillahi ta'ala. Artinya apa? Sajaku sembahyang sunat 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Nah habis itu baca Fatihah. Nah baca Fatihah sekali, habis itu membaca ayatul kursi sekali, habis itu membaca surah al-hakumut takasur.
Nah, at-takasur, alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir, sampai seterusnya sampai habis sekali. Habis itu membaca qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Berapa kali? 11 kali. Kebanyakan 3 kali barang. Nah, badannya 11 pang. Nah, lalu pian betakun kenapa jadi 11? Nah, di dalam riwayat bahwa apabila kita itu mahadiyahi al-ikhlas 11 kali gesan mayit tuh, nah, maka Allah angkat ajabnya. Nah, itu ajab si mayit nih, nah, diangkat Tuhan, artinya kada disiksa. Nah, jadi bagus mana malam pertama tuh kalau gedaguyan dalam situ kan, nah, dibantu ya, gedaguyan dipukuli orang misalnya tadi. Nah, jadi bagus bahdiah gitu. Nah, tuntung sudah tuh sarakaat hanyar, mbah rakaat kedua kita sama aja kayak itu juga, bis Fatihah, ayatul kursi, apalagi kalau ayatul kursi, jangan ayatul kursi itu jangan dibaca Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. Nah, sampai habis Fatihah, ayatul kursi, kemudian alhaakumut takasur, kemudian apa lagi? Qul huwallahu ahad. Berapa kali? 11 kali. Nah, imbah tuntung itu 2 rakaat ya kah, lalu tahiyat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, gan situ gen atau tambahi wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, supaya jangan makruh. Nah, imbah itu salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, lalu kita berdoa. Nah, apa doanya? Allahumma inni sholaitu hadhihi sholata wa anta ta'lamu ma uridu, Allahumma ba'as sawabaha ila qabri. Nah, Rasulullah dulu hendak nyaman bahasa kita aja kan. Ya Allah, nina ulun sembahyang 2 rakaat, sembahyang hadiah, ulun hadiahkan gasan Rasulullah, gasan keluarga Rasulullah, gasan sahabat Rasulullah, gasan muslimin muslimat, keluarga berataan, wabil khusus kepada almarhum lakiku. Nah, kalau misalnya laki meninggal, jangan menangis saja. Kada ada artinya juga menangis tuh. Ingat kan biarlah. Kalau siapa karena meninggal, kalau menangis itu wajar, jangan menangis terus. Nah, baik didoakan, didoakan. Nah, itu diantara tadi bahadiah. Nah, bahadiah itu kasih sayang juga ngarannya kan, lawan orang nang meninggal tadi. Nah, jadi kita bakasih sayangan itu bukan hanya lawan nang hidup, tapi lawan nang mati lebih lagi juga. Karena dalam hadis Nabi itu nabajar, orang nang meninggal dunia itu dalam kuburnya itu seperti orang nang kakaraman di tengah laut. Nah, itu. Jadi bagus benar ya kalau kita mengirimi mahadiahi, nah, bacaan-bacaan apa macam kesan si apa mayit tadi. Nah, itu bagus tuh apa ibu sembahyang hadiah. Nah, bagus benar itu digawe. Itu amalan kita nang baik untuk gasan si mayit malam pertama. Nah, itu dihadiahinya. Nah, kemudian apabila yang mengetahui hanya seorang, jadi nang mengetahui nih orang nang meninggal nih hanya seikung aja nang tahu. Nah, keempat macam ini hukumnya fardu ain. Nah, itu fardu ain jadinya.
Pertama, memandikan mayit, sekurang-kurang memandi mayit dengan meratakan air ke seluruh tubuh mayit sekali dan sebaiknya 3 kali. Nah, jadi memandi mayit itu sekurang-kurangnya, nah sekurang-kurangnya memandi mayit itu sekali aja, sekali memandi dengan rata. Nang kayak apa kita mandi wajib. Nah, diratakan bajunya. Cuma maksudnya ini kan pertama itu dibasahi dulu. Nah, dibasahi, disabuni apa macam dulu kayak itu kalau kan. Nah, dimandi sabun apa? Sabuni. Nah, hanyar lawan apa? Lawan banyu biasa. Umpama nih sekali aja. Banyu biasa aja. Cuma liput-liput. Nah, kada nang mandi 9 toh, kada sekali mandi aja cuma liput. Nah, banyu biasa aja itu sekurang-kurangnya memandi mayit, meratakan air ke seluruh tubuh mayit sekali. Nah, sekali aja itu sekurang-kurangnya. Dan sebaiknya 3 kali mandi itu, selain daripada nang mandi pakai sabun digosoki dibersihi itu kada termasuk nasih. Nah, nang masuk itu apa? Nah, imbah tuntung. Biasanya imbah tuntung memandi, menyabuni apa macam ya kalau lah. Nah, hanya kaina apa? Mungkin diwudui. Nah, diwudui. Imbah itu hanya mandi dengan air sabun. Nah, ini pertama dengan air sabun. Nah, sabun tuh nah di apa? Di banyu nang mutlak pulang. Banyu nang kada terpakai lagi. belum terpakai banyu hanyar. Nah, buati sabun situ ya kah. Nah, mandi itu terus sekali. Nah, 9 umpama mandi 9, nah 3 kali itu ya kah. Nah, imbah tuntung banyu sabun lalu banyu biasa pulang menghilangi banyu sabun. Nah, berapa kali? 3 kali juga. 3 kali berarti 9 juga. Nah, itu. Imbah tuntung banyu biasa, ya kan? Banyu sabun, banyu biasa. Nah, imbah itu terakhir hanyar dengan air yang bercampur sedikit kapur barus. Nah, banyunya hanyar pulang. Ambil pulang banyunya. Hanyar dibuati kapur barus di situ. Nah, itu caranya tadi. Nah, kemudian membungkus mayit. Nah, mengapan sekurang-kurang membungkus mayit selapis kain yang menutupi seluruh tubuh. Nah, ya kah? Nah, mayit dan sebaiknya 3 lapis. Nah, sebaiknya 3 lapis. Nah, kemudian yang ketiga menyembahyangkan mayit. Nah, wallahu a'lam bishawab. Ulun minta halal minta ridha pun maaf dunia akhirat tumpian barataan. Mudahan kita panjang umur, berkah umur, sehat badan. Kita sambung kena pulang. Mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat barataan, jiran tetangga barataan, dan sanak kita barataan. Mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah dan kita selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat. Mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman yang sempurna, Islam yang sempurna, mati dalam iman husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaatnya para wali. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق مقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في علمي وبركة في رزقي وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اختم لنا بختم السعادة واجعلنا من الذين المسلمين وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشفاعة وعلى آله ذوي السيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا أمام مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا أمام مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا أمام مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.